Muno ni gukinya guku gwa Gikuyu Community News turaria ndeto cia Muthoni Wamukiri kuri ari maugaga mafia kale hayanuki no tadhaishi mafia kale anaonekana kunuka. So Muthoni Wamukiri posted bisha yake on her channel, bisha area ekirire hende igotire gutangathaga kana gukindira hotani wa William Ruto ta president elect, na fans magang up on her comment section makimukirira muno ne bisha ana post hau kafere na makoro makimuririkania muno makimwira tutire twariganirwo. Gucoke thutha hanini mieri 10 mihituku mwaka-ini wa 2022 Muthoni Wamukiri ni aingirire Facebook channel yake na agikira gabisha gaka kari andu mataukirwo ne bisha ya Dagitari William Ruto. After Muthoni ni agwikira bisha eyo ni acokire agikira caption iria ngukoti akiandika only legends will understand, agikira to laugh emoji na akiuga Muthoni agosho hende ciothe. Many times Dagitari William Ruto riria arari munini wa President Uhuru Kenyatta oguka mwena wa Central ni atumagira ngeithi icio cia Mwathani agosho hende ciothe. Koguo fans ni mataukirwo ati Muthoni Wamukiri ni kuingirira aingagira munini ucio wa mutongoria wa bururi kahinda kau. Ado hede ne maigirire comment section ya Muthoni na makimuikiria miario muno kondo watumire Muthoni Wamukiri akorwo age pull up bisha eyo kana akimiruta na kumeheria fio mwena wa Facebook. No fans no mathire na mbere kumuigirira na Muthoni ni agithirio thayo muno ni fans ginya aige mutumira abe gute Facebook for some time, process area aige matumagira ya deactivation. Hede ginya ogia searchire Muthoni Wamukiri on Facebook page ndonaga page yake. Muthoni atigirwo na page yake ya YouTube na Instagram, no bado andu ni mamufuataga kumuigirira. Andu makimwira maundu tate atigane na siasa, athie na mbere na kwendia njuire. Ririkana thutha wake kuma TV ni wa Inoro kuria thomaga mohoro ni anjireirie na biashara ciake cia entrepreneurship, na ya biashara iria Muthoni arutaga ni wendia wa njuire, which is a very nice business. So this time after William Ruto kwanirirwo ta muhotani ke harari ni igoti, fans went back page ni ya Muthoni Wamukiri and they are telling her totire twariganirwo. Negerire go sample some comments down a comment ya Triza Wainaina na Gojiri Ole Mushiri top fan makemoririkania ate matire mariganirwo. No comment issue itigothomekaga tondu andu ni maguikagiria Muthoni Wamukiri miario meige muno miario itari mega. No ni ndirarigwo atiriri ithwe turi atumiria social media o ithuothe na turi di asiasa o ithuothe na hindi ciothe ni twikira atofisha tukiingirira politicians here and there. Niki gitumi tuigirire Muthoni kiasi giki? Celebs ni andu ta ithwe. Let us give Muthoni Wamukiri a break. Besides, Muthoni congratulated William Ruto thutha wa gutangathwo ta muhotani no wa Chebukati and akiandika congratulations to the president elect Dr. William Samoei Ruto. May God guide you as you lead this country. Let's keep the peace. Hideo ni comment ya Muthoni hederia wa Chebukati akwerirwo gitangathia gutangatha William Ruto ta muhotani wa kura cia president. Koguo it was just a fun. Terewe ugigira page ni yaku okoro ugipost diowe we ndeto icio igukinyiti hanginya thaici ici ne ndeto iria itukinyeire guku gwa Gikuyu Community News. Let us meet in our next video na thie na mbere na go subscribe na gikoro it is your first time gucamania na channel ino ni ya Gikuyu Community News. Eniv wacoka ringi kwamukira mohoro maitu na do subscribe itikira tu usubscribe neguo ututeithiriria gukuria channel ino guku gwa Gikuyu Community News tukunengagireria updates na Gikuyu. Koguo igua we munyite ugeni hende ciothe na gutiga comment yaku ni gwitikiritio na tuthie na mbere na gusubscribe. Goko negwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe neguo kamenya gwatida atia gwake atia na gwatuka atia tikoge negwa Gikuyu Community News. Subscribe.